Tơ đĭ Jrai ñu brơi mơ̆ng čar La Thái Lan, grăp hrơi mông ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ đĭ kơ plơi pla ană ƀôn sang ta lu tơlơi gleh tơnap, ruă. Tơlơi mông Noel, hmâo mơ̆ng tơlơi rơngot hning, tơlơi kơnăp mơñai, ayŏng adơi dŏ sang krưm ană. Ơi Adai juh lŏm pran jua, dŏ hrŏm hơbĭt, hmâo mơnơ̆ng hơget mơ̆n brơi kơ ayŏng adơi ƀôn sang ôh, samơ̆ tơlơi mơdông đĭ. Čang kơ ta ƀar rŏng lŏn ala. Thâo lăng kơm djru, čang brơi ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Tui anŭn wơ̆t kơ met ñu kuing ăt sĕ mơ̆n, dŏ pơ sang krưm ană. Čang kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, wơ̆t kơ rŏk la, ñu thâo khăp pap, thâo tơm blang. Ơi Adai wai lăng abih bang ayŏng adơi. Tač rơngiao hmâo pran jua sa ai hrŏm hơbĭt. Thâo khăp pap lăng ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Wơ̆t mơi ăm ƀơi sang Thái ăt sĕ mơ̆n. Met wa khŏm tuan ta čar lŏn tơpơngư, lăm brơi lĕ tơlơi plư Yuan ôh. Abih bang ta, Yuan teo pơdjai, teo ngă, sa ai hrŏm hơbĭt yơh, wơ̆t ƀing đaŏ, wơ̆t ƀing ƀu đaŏ ăt sĕ mơ̆n. Yuan čang prai, čang pơlôč ta yơh, abih bang ayŏng adơi ta, tơlơi anŭn mơ̆ng kơm thơ, čang kơ ayŏng adơi grăp ană Đêga, ană Jrai ƀai ta, thâo gum gôp, wơ̆t Bahnar, wơ̆t Čơdeng, wơ̆t Čơdang, wơ̆t lu ană Jrai ƀai ta yơh. Tơ ta Yuan nao yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan yơh nao prai, nao pơdjai ta, nao pơkah ta. Anai ñu ƀuh, ñu ngă jơhnal lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ta pơčah čăm ta, tơlơi črŏk mŏk abih laih. Anŭn yơh ñu lĕ ta kơ pô tuyên truyền, ta kơ pô xuyên tạc, ta kơ pô čơrai ñu lĕ. Ƀing ta thâo tơm čơrai, ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Tơlơi mơ̆ng kơm thơ rai čang kơ abih bang ană ƀôn sang ta thâo krăl kơ anŏ Yuan ngă. Ƀuh kơ Yuan lơbiăt, ƀuh kơ Yuan pơhiăp, ƀuh kơ Yuan brui, anai tơdŏk tơm ta ƀing ih thâo yơh. Lĕ ƀing ngă bruă kơnuă ñu ăt sĕ mơ̆n. Hơi ĕp, hơdră ñu mơđar ƀing ih. Ĕp plơi pla ta, ĕp ƀing đaŏ ta, ĕp ƀôn sang ta. Ƀing ih thâo yơh. Ih anŭn ñu brơi kơ ƀing ih. Hơtuh dua hơtuh, ih anŭn tơlơi ñu pơhiăp ƀing ih. Ih thâo yơh, ih ƀuh yơh. Tơlơi ñu brơi, tơlơi ñu mơđar brơi ih nao. Brơi ih lăng ană plơi pla ƀôn sang ih. Dua tlâo ană ƀôn sang ih mơ̆n. Hơdơ̆n ƀôn sang ih mơ̆n mdrŏng mơ̆n, rơgơi mơ̆n, thâo mơ̆n. Ƀu hmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu čang ngă ƀai anŭn kơ duah mơnuih. Ñu čang kơ mă anŭn kơ ƀôn sang ta ñu ngă čăm ƀing đa yơk anai dih anŭn kơ lu kơ ƀu thâo, đa kơ ƀu kơjăp ôh, kơ ƀu jing pơčah. Anŭn ñu ngă ƀai anŭn kơ čang mơ̆n ôh, djai ană Jrai ƀai ta. Djai ană plơi pla ƀôn sang ta. Anai thâo mơ̆n, tơ ta Yuan trŭn anai ayŏng adơi ƀôn sang. Luč lŏn ta, luč pơk sang đang hma, luč ayŏng adơi met wa khŏm tuan. Luč ƀing met wa rơgơi kơnong kơnăk ta. Rai abih yơh, tơ ta Yuan trŭn anai. Čư̆ đăm lĕ, čư̆ seng kreng pơtao ta. Abih yơh, đưm đă ră hlâo dih. Keo krin mơ̆n, pơtao dŏk mơ̆n, tơ Yuan nao anai ngă. Pơtao ih ñu kơđah mơ̆n. Keo ih ñu mă mơ̆n, mơnuih mơnam ih ñu sĭ mơ̆n. Met wa khŏm tuan ih dơ̆ng ñu lĕ tuyên truyền anai ƀuh. Ƀing ayŏng adơi thâo ƀĕ kơđi, thâo ƀĕ hơdră ih lĕ ƀôn sang ih. Ñu mă krư̆ ih, ƀơi Hà Nội dih ñu ba nao, ƀơi Nam Hà dih ñu ba nao. Ƀơi Đà Nẵng dih ñu ba nao, ƀơi Huế dih ñu krư̆. Ih ƀuh yơh, djŏp anih anŏng yơh, Yuan ngă kơ ană Jrai ƀai ta. Ih ƀuh ñu hơi ba krư̆ ta, ñu dŏ mơ̆n lĕ ta tuyên truyền. Ñu hơi nao pơrai ta, lĕ ta mơ̆n xuyên tạc, ih ƀuh lĕ, ñu Yuan ñu lĕ. Bruă anŭn pơtă ană Jrai ƀai ta, ƀu thâo krăn lĕ xuyên tạc ôh, ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu thâo lĕ tuyên truyền ôh. Ƀu thâo lĕ anai dih ôh, ñu hơi lĕ kơ ta kơ. Ƀu djơ̆ tơm brơi tơm dih, ñu lĕ ta kơ khủng bố, ih ƀuh. Ƀing ta khủng bố, anŭn ƀơi lŏn ala ñu dih, ayŏng adơi plơi pla. Ñu trŭn ƀơi lŏn ala ta. Anŭn lŏn ala pơk sang met wa ayŏng adơi ta ngă đa ñu čŭp hĭ, ih ƀuh, ñu brơi mơ̆k dŏ Yuan ngă. Ñu rai lăng yơh čar Thái anai, čar Kampuchia, arăng hmâo lŏn ala ƀing hmâo kơnuk kơna. Ñu mơ̆ khĭn ngă. Ñu rai mơ̆ anai ñu luă lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ta kơ ƀing hmâo met wa khŏm tuan hmâo khua ta dơ̆ng lĕ. Anŭn yơh ñu ngă kơ ta. Ñu čang ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang, tơ hrơi dih. Ñu čang rŭ ih nua, anai lu ană mơnuih đa ayŏng adơi ƀôn sang lĕ ăt sĕ mơ̆n. Ñu lĕ, anai đah ngă kơ Yuan, anai anŏ thâo lĕ rŭ ih nua. Lu mơ̆ đa ayŏng adơi lĕ. Ta lĕ ană ayŏng adơi ƀôn sang, met wa khŏm tuan, ƀing gơ̆ kơnong kơnăk ñu thâo mơ̆n, Ơi Adai ñu hmâo, ñu ƀuh mơ̆n. Ta mơnuih tơpă hiam, mơnuih tơpă, mơnuih ƀu hmâo hyu ngă sơkê ma túy, ƀu hmâo tham ô tham nhũng ôh. Tơ ta Yuan trŭn anai, ih ƀuh Yuan nao pơ plơi pla, pơ ƀôn sang ta. Năm ta nao plơi pla ƀôn sang ta. Ngă sơkê ñu mơ̆n ta. Ih ƀuh dŏp kơp ñu mơ̆n ta. Mơ̆ng hmâo Yuan ih thâo dŏp, mơ̆ng đưm đă hlâo anai hmâo dŏp ayŏng adơi plơi pla. Mơ̆ ih prơh lui mơ̆n. Ôn nŭ ih bia ih prơh lui mơ̆n. Hĭ anai ngă lĕ, ih ngă hĭ war dŏp mơ̆n, tơ ta hmâo rai Yuan anai. Lŏn ih anŭn thâo plih mơ̆n, thâo đòi mơ̆n. Lŏn ih đưm đă ră hlâo ih ngă mơ̆ng gum ga, rai ih lui. Ih krŏh krŏh mơ̆ng ană keo, ih pơwang, ih gơ̆l mơ̆ mŭt lŏn hmai. Tơ Yuan nao anai, klĕ samăng yơh, klĕ tơng yơh. Ruh sang ta msĕ mơ̆n, ruh hma msĕ mơ̆n. Đăm lĕ ƀơi lăn ƀơi klŏng kơ. Yuan ñu či kiăng ñu mă abih yơh. Thung anŭn lĕ thung ñu mơ̆n, čư̆ lĕ čư̆ ñu mơ̆n. Lŏn sat anŭn mă mơ̆n, ih ƀu djơ̆ win mơ̆ gah, tring kơ ti ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀiă lĕ sa tring, djŏp tring yơh, đơ mơ̆ Yuan dŏ, đơ anŭn yơh Yuan ngă tơlơi soh, tơlơi prŏng lĕ đah plơi pla ƀôn sang ta. Tơlơi anai pơdjai anăp ayŏng adơi ƀôn sang ta. Djŏp anih anŏ yơh. Lŏn sat ƀôn du anŭn msĕ mơ̆n, brơi anai dơr ƀu kơ đôi dih. Ih ƀuh ƀu kuing ba dih. Pơm sat anŭn 2 triệu rưỡi đóng góp kơ ñu dơ̆ng, ih ƀuh yơh. Lŏn ta dơ̆ng, đóng prăk kơ ñu dơ̆ng. Ƀu lŏn ta mlăt sat ta anŭn lĕ, ñu suă ƀô̆ hĭ lui hĭ ta anŭn. Ñu čeng čŭk, ngă công ty, ih ƀuh yơh. Anai mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang, ñu čang dưm Yuan ñu. Ƀuh ƀôn lan anŭn. Suă ih pih ană čơreh pĕ tŭk ri kơ lŏn ning čơl kơm anŭn. Anŭn kơ brơi ană Yuan ñu mŭt kơ ƀôn lan anai ƀuh. Dưm čô lĕ mơ̆ mŭt ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀiă sa boh ƀôn anŭn, djŏp ƀôn yơh. Ñu čang brơi ayŏng adơi met wa ta dŏ pih, pơkeng, pơčơ̆, pơrôh dih. Ƀing ñu dŏ ƀơi lăn anŭn. Ƀơi anŭn Yuan ngă. Anai đưm đă ră hlâo dih, yơh arăng brơi arăng khăt đưm, rông đai mông. Wơl mông prŏng mơ̆ ƀơ̆ng hĭ pô, anai ăt msĕ mơ̆n. Met wa khŏm tuan ta đưm đă ră hlâo. Ƀuh Yuan, ta thâo kơm, thâo rông Yuan lĕ, čem ƀơi Yuan lĕ. Ƀuh Yuan prŏng prin lĕ, Yuan đĭ kơjar lĕ. Mă hĭ lŏn ala ta pơdjai yơh ta. Ih ƀuh yơh, met wa ñu pơdih. Ñu ngă tăk ră công an anai, anŭn pit ñu năm gang ta lĕ. Ƀôn sang ta ngă soh anai ñu mă, ñu mơi. Mơi anai ngă pơan công an dih, anai mă krư̆ ƀơi Hà Nội dih ñu pơan ñu. Ñu mă ƀôn sang ayŏng adơi met wa ta ƀing đaŏ Ơi Adai ƀơi Đà Nẵng anai dih ñu nao krư̆. Ih ƀuh yơh. Ih ƀuh ñu dưm mơnă ƀơi plơi pla ta anai. Anai ta tuyên truyền sử dụng kơ lơi kơ ñu lĕ. Ih ƀuh ta ƀing ƀing ană plơi pla anai ƀôn sang ta đaŏ Ơi Adai. Ñu đaŏ Mi, đaŏ Prang, ih ƀuh ñu lĕ. Đaŏ Phi Rô ñu lĕ. Hlơi lĕ, Yuan lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Pin ih ƀuh đưm đă ră hlâo anŭn lĕ. Ƀă ră hiăp ta đaŏ Ơi Adai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ rai Yuan trôn anai kah, tơ hĭ anai tơ ngă. 2019, 18, 19 anai ngă, brơi đaŏ miền Nam Việt Nam yơh, brơi đaŏ tình yêu yơh, brơi đaŏ Baptist yơh, brơi đaŏ Mơ Độc yơh, Cao Đài yơh. Ih ƀuh yơh, yơh hlơi ñu brơi đaŏ. Anŭn anai ngă tŏ brơi mục sư yơh, ƀôn sang ta ƀu thâo mơ̆ yơh tơlơi hrăm ôh, ană plơi pla ƀôn sang ta. Ngă tiăm pô mơtam mơ̆n arăng eng krăp mơtam yơh. Anai ngă mục sư, Yuan dăp dưm prŏng mơ̆ tơƀuh yơh, anŭn hur. Lui arăng plư ƀôn sang ta ngă bộ đội, arăng pơdjai. Lui arăng plư ƀôn sang ta ngă công an, arăng pơrai. Plư hĭ ƀing đaŏ tơ̆ng yơh, anai abih yơh lĕ ngă mục sư prŏng yơh đĕ. Đĭ mơtiah mơtai kơ ană plơi pla ƀôn sang. Pin mơ̆ tŏ anai công ty kơ plơi pla ƀôn sang lĕ. Pin anai xây dựng brơi sang ia jrao kơ plơi pla lĕ. Ƀôn plơi pla anai brơi ƀơ̆ng ča, ƀơi čư̆, ƀơi sang. Thu Yuan tơ thu tơ mă anŭn. Đĭ dih mơ̆ng klŏng lăn tơ čơkăn tơ mă anŭn. Mục sư thâo tơ jai mơ̆ mục sư huĭ mơ̆ mơkiăng brơi. Mơ̆ pô mơkiăng hă, ayŏng adơi ƀôn sang. Đơ jơ̆ mơ̆ kơ lĕ anai mơ̆ Yuan lĕ tuyên truyền. Đừng có nghe lời bọn chạy uất biển, gây rối, xúi giục. Mơ̆ tui mơ̆, lĕ mơ̆. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ kơ ƀuh anai mơ̆ kơ brơi brơi ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah mơ̆ mơ̆ đuaĭ, đơ ƀing ayŏng adơi met wa khŏm tuan ta, ƀuh ƀan khĕn mơ̆ brơi, mơ̆ plơi pla lăp lơm tơp ngơ tơdih. Tơ yơh mơ̆ kơ ƀuh lĕ mơ̆ čang brơi mơ̆ ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Mơ̆ kơ brơi pơdih ñu tơ mă tơ čăm tơ piăng mơ̆ kơ mơ̆. Mơ̆ kơ đuaĭ mơ̆ anai mơ̆ kơ ƀuh mơ̆ kơ mơtiah yơh, mơtiah anai mơ̆ kơ ƀu tui samơ̆. Čang kơ abih bang arăng lŏn ala thâo, čang abih bang arăng lŏn ala ƀuh. Tar ƀar ƀing gơ̆ kơnâo kơnang, čang kơ thâo mơkra brơi. Ta mơnuih pô lŏn ala hơdip tơ anŭn, čang kơ hmâo tơlơi hơdip hrup arăng mơ̆n. Čang hmâo tơlơi mơak mơñai, tơlơi brơi ƀơ̆ng huă hơdip mơtiah hrup arăng mơ̆n. Tơ mơ̆ kơ lui amĭ, lui ama, lui ƀôn sang, lui ayŏng adơi, lui plơi pla, đuaĭ, duah anai ngă duah. Yua čang čan mơ̆ kơ ayŏng adơi ƀôn sang, kơ abih bang ta mơ̆n. Wơ̆t ƀing đaŏ tŭ, ƀu đaŏ tŭ, mơ̆ kơ duah. Mơ̆ kơ hy sinh, djai tŭ, hơdip tŭ. Tơlơi mơ̆ kơ mơtiah anai djơ̆ soh ƀu djơ̆. Lĕ mơ̆ kơ thâo, mơ̆ kơ mơtiah đĭ tơm đơ Yuan dŏ pơ anŭn, abih bang ƀôn sang thâo răng, thâo krê, thâo khăp dơ̆ng ta, djru dơ̆ng ta, kring ƀơi dơ̆ng ta. Anai thŭn sô keo thŭn mrâo truh, mông jĕ Noel lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi abih bang ƀing ta, brơi Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt. Ƀing sang krưm anai ăt mơsĕ mơ̆n, ƀing ƀôn sang ta plơi pla ta ăt mơsĕ mơ̆n. Tơlơi hyu gum djru gum gôp, khăp dơ̆ng ta, djru dơ̆ng ta, rin rin dơ̆ng rin ta, khăp pap dơ̆ng ta, đăm mơ̆ Yuan čôt čôr anai lĕ anŭn ôh. Abih bang bruă Yuan thâo čôt čôr, Yuan thâo ƀlŏr, ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta thâo mơ̆ thâo ƀlŏr thâo mơ̆ Yuan ôh. Thâo mơ̆ thâo ôh Yuan, thâo mơ̆ sĭ lŏn, tơ mơ̆ rai Yuan anai kơ đa sĭ lŏn, tơ anai đa sĭ lŏn dih. Mơ̆ng mơ̆n, mơ̆ Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng ñu anai yơh pơrai ta, pơdjai ta. Nao pơčơlah ayŏng adơi met wa khŏm tuan ta. Mơ̆ng anai kơkuh bơni kơ abih bang ayŏng adơi met wa khŏm tuan ta ƀar rơ̆ng lŏn ala. Mơ̆ng mông kơ mơthơ đi tơ̆ng kơkuh bơni lu.